Майаҕа сулуһун майя селенеттигер жекерген декадатын чарчетинен 5 сыл бииргэ олорбуттарын белейтабытылары чиэстээтилэр. Оны тәңе үс уонна онтон элбэх оҕолоохыларга Россия элбэх оҕолоохылы ден төскөгетилер белиени тенне оны тоохулур достоверениені туттары йөрүләк быһыгытылынна. Бүгүн бу залга илилереттен сеттеһем кирер кергеннилер 5 сыл устата бирге олорон, оголорун иитен жонуң ортон, сиен кос сиен көрөр жоллоохтор. Оросулудаттан Мария Семеновна, Иван Павлович Григорьевтар Ленин адна совхозка сүйөһү сылгы көрүүтүгөр тахарылаахты күлелен үрдүк көрдөрүүлери курутун ситиһеллере. Үләне эротоппун жамбат. Мен 15 сыл үйәнек бермә бастыгынан 13 сыл сылгырынан үлеләбидем. Тыгынча 9 сағуатталлақа республика чемпион гэдэг болмытым. Улус урукко орыйонга 5 сыл чемпионна битим. Олохторун тухары илиүлетигер эриллен, күннете төбүгөрен кэлбет жаңқадыттан Гурьевтар жегерген ағалара Михаил Васильевич Сах республикатын үтөөләк тудатчыта қазы түгілләк улус қапсығайғы чемпиона. Оны тәңе 5 хомурынюғы тахартарбыт қоған аятчы. Онтон майя селенетен олохтоохторун Александра Николаевна, Федор Петрович Васильевтары, Валентина Андреевна, Иван Федорович Скрябиннары, Лидия Петровна, Виктор Спиридонович Шариннары билбет кихиден сурға болу. Бары честемет ыллар, Майаҕа сулуһун ытык ыл бачотун кинигетигер киллерелиннилер. Жекерген общество туллар тутаға. Онон өсті да жоңғы сәргеға үтіо холобур болар ыллар үксі тураларгар бағарабыт. Екатерина Фремова, Максим Никитин, Саха телевидениета, Майаҕа.